Azul, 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 Allah ibarek, muqlet kan acḥal turew tzemmurt akini. Muqlet kan ay turew, Allah ibarek. Muqlet, muqlet, oh, ma baba, Allah ibarek, Allah ibarek. Ncallah ad tefk zzit lɛali. Turew, turew, vraiment, Allah ibarek. I leɛmer i ẓriɣ tizemrin yurwen akkagi. Vraiment, d azemmur d aberkan aynu yewweḍ. D lweqt ad yettwalqeḍ. Voilà. Aql-i deg yiwen umkan mi neqqar taɛwint n Buḥriq. Taɛwint n Buḥriq. Ha-t-an yessuli-d akkin Lḥaǧ Nurdin tizemrin, Allah ibarek. Aya d azemmur. Ḥader kan ɣas yaker wabɛaḍ. Ncallah xaṭi. Azemmur yurew mačči d kra. Ah, muqlet. Aywa. Ha-t-an Ǧerǧer. Adfel deg-s. Muqlet diɣenni, at ziki, at ziki. Akka tettwalim d at ziki. Wannari. Wannari. D adfel yellan. Yella wedfel, Allah ibarek. Ah, ad teḥyu tmurt, ncallah. Voilà, aql-aɣ i lḥara ufella. Territoire CO, akken qqaren. Haw sudiste, haw nordiste. Haya, bqaw ɛla xir.